Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dewan Pengurus Pusat Badan Komunikasi Pemuda Remaja Masjid Indonesia menyalurkan bantuan bagi korban banjir di Kalimantan Selatan, salah satunya pada bubuhan pengajar atau guru agama SD, SMP, wan SMK nang terdampak banjir. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Dewan Pengurus Pusat Badan Komunikasi Pemuda Remaja Masjid Indonesia menyalurkan bantuan bagi korban banjir di Kalimantan Selatan. Salah satunya pada bubuhan pengajar atau guru agama SD, SMP, wan SMK nang terdampak banjir. Bantuan pun diserahkan Ketua Umum DPP BKPRMI, Said Aldi Al Idrus, didampingi pengurus lainnya di SMK Negeri 3 Banjarmasin, baisukan Jumat 5 Februari 2021. Ya, jangan nilai dari jumlah. Ya, ini, Pak, ya. Bentar, bentar. Sedikit lagi. Siapa koordinatornya? Silakan. Ini ada beberapa, berapa orang ya? Sampaikan ya, Pak. Ketua Umum DPP BKPRMI, Said Aldi Al Idrus, wayah takoni Prima TV mamadahakan, bantuan kada hanya pada guru agama tapi jua pada ustadz ustazah nang berada di hulu Sungai Tengah. Karena wayah banjir bandang nang melanda HST, ada sekitar 17 rumah mereka nang hanyut terbawa arus banjir wan hancur. Diharapkan bantuan nang jua didukung BKPRMI di seluruh Indonesia ini, rumah-rumah mereka bisa dibangun kembali. Said Aldi Al Idrus menyatakan bantuan ini jangan dilihat dari segi jumlahnya, tapi dari segi kebersamaan untuk menjalani kehidupan hari ini wan nang akan datang. Said Aldi Al Idrus pun meminta pemerintah pusat sampai ke daerah untuk secepatnya membantu rumah nang hancur karena sudah berminggu-minggu berada di tenda. Kami juga berharap kepada pemerintah untuk secepatnya membantu rumah yang hancur untuk dibangunkan kembali rumahnya. Kesian mereka, kami langsung melihat sudah berminggu-minggu berada di tenda. Kami melihat memang ini sangat prihatin sekali. Jangan lagi seperti terjadi di Palu dan juga di Lombok. Kami yang di sana dijanjikan dibantu segera, tapi 2 tahun bantuannya belum juga turun. Hanya sebagian-sebagian saja. Kami berharap bantuan untuk korban banjir di Kalimantan Selatan ini tolonglah disegerakan. Karena kami langsung melihat mereka sangat membutuhkan. Kepada Bapak Presiden juga, tolonglah benar-benar diarahkan kepada Menteri Keuangan untuk membantu para seluruh korban yang ada di Kalimantan Selatan ini. Karena mereka sangat membutuhkan, mereka memang susah, dan mereka rumahnya ada yang hilang dan hancur. Kepada para pendata di daerah, di desa, dan di kecamatan, tolonglah didata yang sebenar-benarnya. Tolonglah didata yang sebenar-benarnya. Said Aldi Al Idrus menambahkan, bantuan jua akan disalurkan pada warga korban tanah longsor di Sumedang, Jawa Barat, di mana korbannya masih belum ditemukan. Said Aldi Al Idrus berharap Allah Subhanahu wa Ta'ala akan selalu memberikan kemudahan bagi seberataan, karena di masa pandemi virus corona ini, cobaan saling silih berganti datang, tapi seberataannya adalah ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru PAI SMK Negeri 3 Banjarmasin, Ahmad Rizkon, menyatakan, ada sebanyak 26 guru SMK nang terdampak banjir di Banjarmasin nang mendapatkan bantuan dari BKPRMI. Ahmad Rizkon berharap bantuan ini bermanfaat bagi nang menerimanya. Sandingkan penyerahannya antara bantuan yang diberikan oleh AKPAI, Asosiasi Guru Pendidikan Agama Islam Kalimantan Selatan, dengan DPP BKPRMI yang dipusatkan di SMK Negeri 3 Banjarmasin. Ini tadi pemberian kepada siapa juga, Pak? Nah, kemudian juga Ketua Umum DPP BKPRMI pada saat bersamaan ini menyaksikan anak-anak tahfiz yang lagi bersih-bersih masjid dan juga ruang belajar, karena hari Selasa kita akan memulai lagi program tahfiz setelah beberapa lama kita lakukan secara daring. Ini juga diberikan tadi untuk anak-anak tahfiz itu untuk sekedar mereka, ya, oleh Ketua Umum DPP BKPRMI, Akhina Said Aldi Alaydrus. Salah seorang guru agama SMK Negeri 2 Banjarmasin, Zulkani, mengucapkan terima kasih nang kada terhingga atas perhatian nang telah diberikan BKPRMI pada guru agama nang terdampak banjir. Alhamdulillah, kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak pemerintah dan juga atas nama SMK Negeri 3 Banjarmasin, Kota Kemenag Banjarmasin, dan dari Ketua MGMP, Ketua AKPAI, kami sangat berterima kasih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ganjaran kepada mereka semua. Ini saja yang kami bisa kirim doa. Dalam kesempatan ini, Ketua Umum DPP BKPRMI, Said Aldi Alaydrus, memberikan bantuan pada siswa-siswi tahfiz di SMK Negeri 3 Banjarmasin.